IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Umabot ti 70 ti bilang dagiti estudyante anang ipakita ti interes ng agbasa iti Mariano Marcos State University Extension Campus iti ti Nueva Era. Segon kani Mayor Aldrin Garvida, 33 ditoy kat manipod iti Nueva Era, 23 iti banna, 7 iti pinilya sagtalong nga estudyante iti Marcos kan badok kana dapay manipod iti Abra. May naikiti daytoy iti kurso ang may jaya kat ti food processing, forestry, computer technology, electrical technology, kanti electronics technology. Inay ni Garvida ka sa pangrugrugyana na ket aday tinausara ng upat na classroom kan may isa para karayti faculty at temporaryo nga pagklasyanda ket iti Nueva Era National High School para iti umay nga school year 2026 sa 2027. Inlawlawag na nga adani kilote ngam saan pay analpas di proseso iti pan naka-transfer na daytoy. Ngamin bale na idunaren iti Mmsu de Pilote. But ngem hantay nga na transfer. Ti requirement na ngamin lukupan ti Mmsu de Pilote isudan iti mangipalubos nga mapatakderan no hangag kapukan niya dati fund nga para ti may patakder ti struktura. So kaputada da savings tay nga sang kabasit dito'y ilit ayo agapot munisipyo in-refer mo ti commission na audit ket mabalin basta mga latay laeng ti consent form o no consent iti MMSU so nang TED damit 10 kinikandamot ti authority ni presidente ng mang TED so nagpirma ka mo yung adwan tapno meron gindi procurement process na ti site development ken ipangrugyan nga initial nga building ken siyempre na-refer tayo mo iti provincial government. May palagi pati kang runaan nagagama kareta ya programa katap no maya sigaga ti pagbasaan iti estudyante na runay ti dumaya apaset ti probinsya. Mabuan iti daytoy kat matulungan pa ay iti naganaka agsipot ta aday ti libre a paglugana na may paay karag iti estudyante a mangala iti bukod da lugara kan mangitulod tumot laeng nga into no malpas iti klase. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.